chinga ia gitalgipa mondoli Lower Kher Mohorana nang·ko mitelbea. Chinga mondoli songe on·aniko man·aha, na·simangna video-ko mesokanggen, joljol video-ko niangaibo. Aro ia somoio chinga nang·ni mikkangona nang·ni Depante Gitel Jisuni bimungo re·baengon. Chinga chingni mikkango ja·sku dipanenggipa ia pamong sakgniko, O Apa, nang·ni mikkangona ra·bara. Apa ka·sabegipa, chinga ia somoio ia nang·ni Depante Gitel Jisuni bimungo minggimin mondoliko re·dilna gita, iamang sakgniko pamong ong·na gita na·an seaha ine chinga bebe ra·a. Aro chinga nang·ona iamang sakgniko ra·bapila. Apa, iamangko ra·bo. Dal·dipet jakgitilgipa mondoli ong·e uamang ia mondoliko re·dilgen. Apa, nang·ni dingtangmancha Gisikni gapataniko iamang sakgni nangchongmota. Hamjaletangkoba an·ching paprangna, bojok janggin do·gaplaknan napchina. Mitelbo, mitelbo, a·sak gamchatchina. Mitelbo, mitelbo, jatrang katchachina. Re·ma Gitelona uko mitelna. Un·bo rasong una un pilak kamrangna. Gongena Baptist Mondolini bebe Lower Kher Mohorako mondoli songani sal ong·a. An·chinggimin 2022 bilsini September 21 tariko ia Lower Kher Mohora bepeko mondoli ong·na dingtangmancha himana aro de·tena data sati ka·aha. Uni gimin uno pangchake hima aro de·teni inquiry-o pangchake, nipilanio pangchake, ia salo mondoliko songna namnike ra·chakaha. Uni gimin ia nambegipa cholko chu·sokatnaba Isol an·chingna on·enganina anga Isolko dingtangmancha mitelbea. Aro ia namgipa program-o bakko ra·e chu·sokatna re·baenggipa pilak mondolini pamongrang aro uandake himasani dal·giparang, staff-rang aro uandake dal·gipa himani an·chingni Reverend E.M. Sangma aro uandake chel·a aro sepaoni pilak ba·rimgimin bebe ra·giparang, ma·gipa pagiparang aro chadamberang, na·simang ia somoio ia biapko bak ra·engani gimin na·simang sakantina Gongena Mondoli Baptist Church-ni namgipa salamko skanggipa na·simangna on·na namnika, pilaknan salam. Ia somoio kan·dike mande ra·ani aro rimchaksoani kattarangko aganna namen katchapea. Ian dal·begipa kamko chu·sokatna dingtangmancha Isol on·enga. Aro iano bak ra·enggipa an·chingni dal·gipa himani an·chingni Reverend D.M. Sangma aro un baksa re·bapagipa an·ching baksa ong·engani gimin uamangko dingtangmancha ia program-o rimchaksoa. Da·alo uni ping·angchin Isolni nambegipa kattarangkoba an·chingna agan parakaniko dakanggen. Isol uko bilake dakangchina. Ia somoio uko rimchaksoan baksa chingni salamkoba una on·a. Inigipao himasa padot aro executive secretary aro uandake at-large member-rang aro hima gipin staff-rang. Ia somoio ia Gongena Baptist Mondolini Lower Kher Mohora bepeko mondoli songanio uamang bang·bea kamrang ong·engchim ong·a. An·tangtangko chu·sokate bako ra·enga nigimin, uaba sakantik ong·a. Ia olakianio chaksatai rimchaksoa, Isol na·simangna bang·bea patianiko on·angskachina. Uni ong·ao, ia gittamgipao, anga dingtangmancha Christmasani 31 mondolini pamongrangko, aro uan ilo on·e watatako man·engiparangko, na·simang sakantiko anga ia somoio rimchaksona gita katchaangenga, na·simang sakantiko anga ia somoio Kristo Jisuni bimungo rimchaksoa, na·simangna apsan dake Isolni bang·bea patiani ong·achina. Aro uandake, namgipa programo bako ra·paenggipa ma·a Hongpera mondolini bakranggimin pilak bipetni dal·giparang, be·en ra·giparang, na·simangni ia somoio bak ra·engani gimin na·simangkoba mitelbea, na·simangna apsan dake Isolni patiani ong·achina. Aro uandake dingtangmancha mondolio tanggitan ma·a Hongperani staffrang, aro baksa ka·paenggiparang, na·simangba aro baksa apsan bakrimpaenganina, na·simangkoba mitelbea, na·simangnaba Isolni patiani ong·achina. Aro uandake dingtangmancha ia programo pilakni gita bak ra·e chu·sokatna Lower Telmohorani, ia Lower Telmohora bipetni nokdangni manderang na·simang ringchike bako ra·e kamrangko chu·sokatenganina, aro bako ra·enganina na·simangkoba mitelbea. Aro uandake dingtangmancha ia salo ia bipetko mondoli songengani gimin, batanggimin somoio ia bipetkoni jerangan chawari gipin songona, kimaona, mondoliona re·angachim, uamangkoba ia salo bak ra·atna gita inform ka·aha, ong·pamataha. Uni gimin uamangoni bang·batan ia somoio an·ching baksa bak ra·enga. Haida·samani badiaba kimani, badiaba mondolini ong·aha. Uni gimin chaksatai na·simangkoba ia somoio, ia biapo rimchaksoenga, na·simangnaba apsan dake Isolni patiani ong·achina. Anga ia somoio, ia namgipa rimchaksoani kattarang baksa, an·chingona sokbagipa Christmasani pilak dal·giparangko, biteoni re·baenggipa an·chingni dal·giparangko, aro uandake mondolini 31 mondolini dal·giparang an·ching baksa bak ra·engani gimin, anga ia chaksatai Christmas, ia Hongpera mondolio dongenggipa pilak bakrimgimin bipet ge·12ni dal·giparang, be·en ra·giparang, pamongrang, aro uandake pilak bakrimgiminrang. Hai an·ching uamangko man·e ra·na ka·songmota. Uni gimin an·ching baksa bakrimpaenggipa dal·giparangko man·e ra·na pilakan Kristoni bimungo apsan chadenge uamangko salam on·enga. Sakantinan pringna. Ia pringo indakgipa sal somoiko man·engon dingtangmancha Isolko mitela. Aro pilakan jajreng chakenggenba nikata. Da·sio ripengska pamongrangba aganenga, jajreng chakahachimna, indiba uamangba Isolo bi·chakaha inenba aganenga. Unigimin na·simangkoba dingtangmancha mitela. Isol an·chingna namgipa sal somoirango indakgipa programko chu·sokatna gita on·enga. Ia somoio dingtangmancha Lower Khermora bipetni palo ong·e anga iano chadeenga. Aro uandake namaskaniko on·e sakantikon rimchaksona gita kusi ong·a. Na·simang sakantinan Isolni patiani ong·bachina. Ia somoio an·chingona ABDK-oni dilgipa re·baaha. Uan an·chingni ABDK-ni Executive Secretary gitalgipa ong·a. Kema ka·pachina, General Secretary Reverend Dilseng M Sangma, an·ching baksa gnang. Unigimin uko dingtangmancha rimchaksoa. Indake chinga uko rimchaksoanina tarisoaha, unigimin anga Reverend-ko chadengatna gita namnikenga. Sir, ka·sapae chadeng, dikdiksa chadengpabo. Skanggipa an·chingni padot chadengatpachina. Primasani padot. Primasani padot, unbaksa Executive Secretary. An·ching Primasani Executive Secretary, A.D. Marak, Reverend Dr. A.D. Marak. Unbaksa an·chingni Primasani at large member-rang sakbri an·ching baksa gnang, uamangba chadengpachina. Christian Education aro Mission Secretary-ba chadengpachina. Parang sakantiko Lower Khermorani palo rimchaksoa, ABDK-ni dilgipa aro uandake Krimani pilak dilgiparangko, aro uandake G32-ni an·ching Krimasani mondolirangni dilgiparang, pamongrang, aro uandake mondolini sokbagiparang, na·simang sakantiko mitela, aro uandake rimchaksoa, aro uan unbaksanaba dingtang mancha Kongkera mondolio ong·e pilak dingtang dingtang bipekrangoni, aro uandake an·ching Kongkera mondolini pilak staff-rangko, pamongrangko, aro uandake sakantikon dingtang mancha rimchaksoa. Unbaksana anga iano dingtang mancha rimchaksona gita nangnikenga. Uan Lower Khermora songo atchienba dingtang dingtang biaprango songdong kamenggiparang, baditana kingking sokbahachim anga uamangni mikkangrangko nikatna gita sikenga. Uni gimin je biapoba dongbo, chadenge mesokatpaode mitelbegen. Ia dakgipa programo bakko ra·na chingni okamako man·enba re·bahanina na·simang sakantikon dingtang mancha rimchaksoa. Unbaksana chingni gita dingtang mancha na·simang sakantiniko rimchaksona gita ia somaio Lower Khermora dongenggipa pilak bipekni manderang, an·ching apsan chadenge, an·chingona pilak dingtang dingtang biaprangoni, mondolirangoni, Krima DK aro bipekrangoni sokbagipa sakantikon, an·ching sakanti rimchaksona apsan chadenge jakpa dokatna hai. Unbaksana ia somaio rimchaksoani kattarangko matchotatna gita chinga git mingsako tariaha. Uni gimin da·o tarigimin gitko knanggen aro git baksan chingni agananiko bon·ata, sakantikon mitela. Ian namen ka·tongani sal ong·a inemuna aganchina namnika. Maina 1973 bilsio ong·ina mondoliko mondoli songaha. Aro unoni chanbae ong·ina mondolini janggi tangani bilsi da·o 31 ong·engaha. Bilsi 31-ni giseko Isol ong·ina mondolina dingtangmancha uni dengrangko dal·dalgipa mondoli ong·na bipek ge·gniko mondoli ong·ataha. Sandamari ge·sa ong·a. aro ge·sa da·o Noa ripengrangkora on·gen. Uni gimin ian namen tom·ena mondolina ka·saniani ong·a. Uni gimin agana somoio Isolko mitelan baksa tom·ena mondolini ripeng Noa ripengrangko mondoli ong·aha ine parakna, je an·chingni mikkango banner-ko donsoaha. Uko mondoli ong·aniko anga parakgipa demo gisik rongtalgipani bimungo ong·praka. Inaugurated by Mr. Feston Sangma, Pastor, Hongkera Baptist Church. March 21, 2024. Ia namgipa kamko chu·sokatna on·anina Isolko mitelan baksa dingtangmancha somoio an·chingni pamong, ia Noa ripengrangkora bipetni, ia mondolini pamong ong·engachim. Una anga dingtangmancha Isolni on·gimin rasako rikna, ua uko nirikna, ua uko nittamna, anga una bilko on·a, anga an·chingni pamongko ianona okamatna namnikenga. Ka·sara Kristo angni nokgipa Mrs. Wansi Marak. Da·alo Isol ia Noa ripengrangkora bipetko uni ka·sachakanio dakgitelgipa mondoli songako ma·sina bilko on·aha. Aro neng·e Isol Noa ripengrangkora bipetko mondoli ong·aha ine parakataniko on·an baksa dingtangmancha ia somoio Isolni ka·sachakachi dakgitelgipa mondoli ong·ako man·ahani gimin, ia Isolni on·gimin rasani kosako chong·motan Noa ripengrangkora mondolini kosako na·a Kristoni mesrangko nirikchina, uamangko an·tangchina aro uamangko nirokchina ine anga parakgipa denggimin gisik rongtalgipani bimungo ia dakgitelgipa mondolio pamong ong·e dangdike on·china aroba Gitelni bi·atamko ge·china aro nang·ko ra·china ia bilko nang·na on·a. Isol nang·na ka·e.